Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ, студире Елена Дмитриева. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунта республикӑри чи пысӑк выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ пулӗ. Китайри инвесторсем Пӑрачкав районӗнче агропарк тӑвассипе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Уроксем чӑн-чӑн уяв пулчӗҫ. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенсен республикӑри конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи паллӑ. Хӑйсен умне лартнӑ тӗллеве чыслӑн пурнӑҫланӑ. Республикӑри йӗрке хуралҫисем Ҫурҫӗр Кавказри командировкӑран таврӑннӑ. Хӑрушсӑрлӑх пирки ачаран пӗлмелле. Ҫӑлавҫӑсемпе ҫамрӑксен театрӗнчи артистсем пӗрлехи акци ирттернӗ. Паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 31-мӗш сессийӗ пуҫтарӑнать. Кун йӗркинче тӗп ыйту республика Пуҫлӑхӗ правительство ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетни. Хӑйӗн докладӗнче Михаил Игнатьев 2018-мӗш ҫулти тӗп кӑтартусене пӗтӗмлетӗ. Промышленноҫран пуҫласа физкультурӑпа спорт тытӑмӗсен аталанӑвӗ таранах тимлӗх уйӑрӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, республика хыснинче кашни ҫулах социаллӑ политика валли ҫителӗклӗ укҫа пӑхса хураҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак тӗллевпе 12 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн ҫу указӗнчи пурнӑҫланӑ пирвайхи 16 регион йышне кӗнӗ. Республикӑра мӗнпур ҫӑмӑллӑха упраса хӑварнӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлеме кӑна 1 миллиард та 900 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 350 миллион тенкӗ нумайрах. Чӑваш Енре Китай инвесторӗсемпе пӗрле пуҫарнӑ Сычуань Чувашия проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче Пӑрачкав районӗнче республикӑри чи пысӑк агропромышленноҫ паркӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Лару-тӑрупа Алексей Енейкин паллаштарать. Хӑватлӑ техника 20-30 ҫул хытхура кашланӑ ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртет. Колхозсем саланнӑ хыҫҫӑн кунта тыр-пул вырӑнне вӑрман ӳсме пуҫланӑ. Ҫирӗпленме ӗлкӗрнӗ йывӑҫсене халӗ тымарӗпех тӑпӑлтараҫҫӗ. Ҫак ӗҫе Китай компанийӗ иртнӗ кӗркуннех пуҫӑннӑ. Паянхи куна 3600 ытла гектар ҫӗр тыр-пул акма хатӗрленӗ. Малтанлӑха пӗр ҫул ӳсекен курӑк ӳстерме палӑртнӑ. Вика, сӗлӗ, райграс, клевер тата куккурус вӑрлӑхӗ хатӗрленӗ. Вӑрлӑх хатӗр, топливо пур, акана тухлӑр. Тракторсем ӗҫлеҫҫӗ. Нимне йывӑрлӑх та ҫук. Агропарка виҫӗ тапхӑрпа тӑваҫҫӗ. Тырӑ акма ҫӗр хатӗрленипе пӗрлех ҫитес вӑхӑтра 3500 ӗне вырнаҫмалӑх витесем хӑпартма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енре кун пысӑкӑш комплекс халиччен пулман. Ӑна Кожевенное тата Сиява ялӗсем хушшинче тӑваҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетмелли вырӑнта та хальлӗхе йывӑр техника хуҫаланать. Ку вырӑнта 100 гектар патнелле ӗне ферми пулать. Кӑҫал кӗркуннех илсе пӗр пин пуҫ тынашка. Ӑратлӑ голштинская порода тепӗр ҫул пирӗн планра уже пушмак пӑрусем килме и ют ҫӗршывран Икӗ тоже ӑратлӑ пушмак пӑрусем. Инвестици проектне пӗтӗмпе 10 миллиард тенкӗ хывма палӑртнӑ. 20 пин гектар ҫӗр ҫинче тыр-пул ӳстерсе выльӑх шутне 10 пин пуҫа ҫитересшӗн. Талӑкра 800 тонна сӗт сума тӗллев лартнӑ. Ҫакӑ Чӑваш Ен экономикине аталанма та аван пулӑшӗ. Ҫак лаптӑка аякри хӑнасем 25 ҫуллӑх тара илнине палӑртмалла. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене саккун тӑрӑх урӑх ҫӗршыв ҫыннисене сутма юрамасть. Пӑрачкав районӗнче ҫӗкленекен комплекс чӑвашсемшӗнех усӑллӑ пулӗ. Кунта паян тӑрӑшакансем те, ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те Китай ҫыннисем пирки лайӑх калаҫаҫҫӗ. Китай инвесторӗсен проекчӗ пурнӑҫа кӗрсен Пӑрачкав районӗнче икҫӗртен пуҫласа виҫҫӗре яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Предприятире тӑрӑшакансен 85% вырӑнти халӑх пулӗ. Паянхи куна кунта пурӑнакан 30 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов. Республика пӗлтерӗшлӗ тата муниципалитетсем хушшинчи ҫулсен 43% ҫеҫ мӗн ыйтнине тивӗҫтереҫҫӗ. Ял-хуласенчи 1500 ҫухрӑмран пӗрре виҫҫӗмӗш пайне кӑна юсаса ҫӗнетмелле мар. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлӑва ҫул-йӗр фондне мӗнле усӑ курма пуҫланине сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал унта 5 миллиард та 600 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫул-йӗр фончӗн укҫи-тенкипе фото-видеокамерӑсем, транспорт йывӑрӑшне виҫмелли пунктсем вырнаҫтармалла. Ҫул-йӗре пӗтӗмӗшле пӑхса тӑмалла. Ҫапах та фондӑн пысӑкрах калӑпӑшӗпе вырӑнти ҫулсене юсама палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле 101 объектра ӗҫ тума йышӑннӑ. Ҫав шутра хӑш-пӗр тӗлте ҫутӑпа тивӗҫтересшӗн. Ялсенче 135 ҫухрӑм ҫула вӗтӗ чул сарса тирпейлемелле. Унсӑр пуҫне 33 ҫухрӑм автомобиль ҫулне юсаса ҫӗнетмелле. Халӗ подрядчиксене палӑртаҫҫӗ. Ҫу уявӗсем ҫывхарнӑ май пенси памалли графике улӑштарнӑ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева пӗлтернӗ тӑрӑх, канмалли куна лекекен тӳлевсене маларах куҫарса парӗҫ. Май уйӑхӗнчи пенсине почтӑра 4-мӗш числаран илме пуҫлама пулать. Тӗплӗнрех ҫак графикпа Пенси фончӗн клиент службисенче тата пенси илнӗ ҫӗрте почтӑра паллашма пулать. Кам пенси Сбербанкра илет, вӗсен 5-мӗшпе 7-мӗш числа хушшинче илекен пенсине апрель уйӑхӗнче, 30-мӗш числинче куҫарса, счет ҫине куҫарса паратпӑр. Праҫник иртсен малтанхи графиках ҫирӗпленсе юлать. Раҫҫейри тӑван чӗлхе вӗрентекенсен конкурсне пирӗн республикӑран кам кайӗ? Ҫакна палӑртас тӗллевпе Шупашкарта чӑваш чӗлхине шкулта тата ача сачӗсенче вӗрентекенсен республика шайӗнчи ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта умӗнхи тапхӑрта мала тухнӑ 9 педагог хутшӑнчӗ. Ӑмӑртӑвӑн кӗретсӗр мелпе иртнӗ пӗрремӗш тапхӑрӗнче пурӗ 41 вӗрентекен хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартнӑ. Вӗсенчен 9-шӗ 2-мӗш тапхӑра иртме тивӗҫ пулнӑ. Кӑҫал конкурса ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Кӗҫӗн ӑру тӑван чӗлхене пӗчӗкрен ӑша хывтӑр тесе шкулчченхи пӗлӳ ҫурчӗсенче чӑваш чӗлхи вӗрентекенсене те явӑҫтарнӑ. Шупашкарти 203-мӗш ача садӗнче ӗҫлекен Олеся Краснова акӑ ӑстаҫӑ урокне пӗрремӗш класра вӗренекенсемпе ирттерет. Пирвайхи хут куракан ачасем ӑна тахҫанах пӗлеҫҫӗ тейӗн, ыйтусене харӑссӑн туллин хуравлаҫҫӗ. Ача садӗнченех тӑван чӗлхене вӗрентмелли ҫинчен эп нумай шухӑшлатӑп. Ҫавсем вӗрентекенсем, ача садӗнче вӗрентекенсем мӗнле ӗҫленине курса хакласа, пӗтӗмлетӳ туса вӗсемпе мӗнлерех ӗҫлемелли ҫинчен шухӑшлатӑп ӗнтӗ. Тен, вӗсене пулӑшу та кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ача садӗнче тӑван чӗлхене вӗрентесси пирки эпир калаҫмастпӑр. Кунта эп пӑхрӑм та вӗсене пулӑшу кирлӗ. Кирлӗ. Александр Степанов иртнӗ ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗ. Вӑл Мускавран та Раҫҫейри ытти халӑхсен тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсем хушшинче чи мала тухса гран-при илсе таврӑннӑччӗ. Ҫавӑнпа кӑҫалхи ӑмӑртӑва вӑл ӗҫлекен 40-мӗш шкулта ирттерме йышӑннӑ. Вӗрентекенне кура вӗренекенӗсем кашни класра конкурса хутшӑнакан педагогсем мӗнле урок ирттернине сӑнатӑн та ачасем епле кӑсӑкланупа итленине, хуравланине курса ирӗксӗрех суйласа илнисем мар-ши кусем тесе шутладӑн. Ҫуркунне хӗвел пӑхать. Тӑван чӗлхе урокӗсем ачасемшӗн чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗҫ. Вӗсем ҫӗнӗ вӗрентекенсемпе пӗрле чӑваш халӑхӗн тӗрӗллӗ ҫи-пуҫӗпе те, апат-ҫимӗҫӗпе те паллашрӗҫ. Мӑнкунри авалтан килекен йӑла-йӗрке ҫинчен те калаҫрӗҫ, юрӑсем вӗренчӗҫ. Ачасем те, ашшӗ-амӑшӗсем те питӗ чӑвашла калаҫакансем, чӑвашлӑха тӑван чӗлхене упраса хӑварас текенсем нумай. Ҫакӑн пек конкурссем паллах ӗнтӗ вӗсен питӗ пысӑк пӗлтерӗшӗ вӑл. Конкурсшӑн мар вӑл. Паллах ӗнтӗ пултаруллисене те пирӗн палӑртмалла, вӗсен методикисемпе ытти вӗрентекенсене паллаштармалла. Тӗп шухӑшӗ, тӗп мисси те тесе калас килет унаман. Вӑл чӑваш чӗлхи кашни кӗтесре янӑратӑр. Ӑмӑртӑвӑн иккӗмӗш пайӗнче кашни вӗрентекен сцена ҫинче чӑваш тумӗн уйрӑмлӑхӗсем ҫинчен каласа пачӗ. Кунта педагогсем хӑйсен йӑхӗнчи ламран лама куҫса пыракан хаклӑ капӑрлӑхсене кӑтартрӗҫ. Вӗсене мӗнле тӗрӗс тӑхӑнмаллине ӑнлантарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 9 номинацире чысларӗҫ. Вӗсем пултаруллӑ ҫамрӑк педагог, халӑх сӑмахлӑхӗн управҫи, пултарулӑх тӗнчине ҫул кӑтартакан, тӑван чӗлхе управҫи, хастар йӗркелӳҫӗ, пултаруллӑ тӗпчевҫӗ тата профессие парӑнса ӗҫлекен ятсене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенсен 2019 ҫулхи ҫӗнтерӳҫи Олеся Краснова. Вӑл аслӑ шкулта акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗн профессине илнӗ. Ача садӗнче ҫулталӑк ытла чӑваш чӗлхи вӗрентет. Олеся ачасене питӗ мухтать. Ашшӗ-амӑшне кӑштах тимлӗрех пулма сӗнет. Вӗсем садикре занятисенче мӗн вӗреннине, вӗсем тепӗр Ытти занятисенче веҫех каласа параҫҫӗ. Ҫапах та килте ҫирӗплетсе хӑваракан ҫын ҫук вӗсене. Вӗсем яла кайсассӑн аслашшӗсемпе, кукамӑшсемпе калаҫаҫҫӗ. Эпир ҫак сӑмаха илтнӗ, эпир пӗлетпӗр мӗн ҫинчен каланисене те калаҫҫӗ. Ҫапах та килте ашшӗ-амӑшсем ытларах вырӑсла кӑна калаҫаҫҫӗ. Вӗсем тата кӑштах чӑвашларах хутран-ситрен калаҫнӑ пулсассӑн ҫӑмӑлрах пулатчӗ пуль тесе шутлатӑп. Сире пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн, мӗншӗн тесен эсир мӗнле ӗҫленинчен, эсир мӗнле чӑваш чӗлхи урокӗсене ирттернинчен малашне пирӗн чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Семен Антонов. Чӑваш Ен полицейскийӗсем Ҫурҫӗр Кавказран командировкӑран таврӑнчӗҫ. Шупашкарта вӗсене шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин кӗтсе илчӗ. Салтаксене вӑл хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене чыслӑн пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Шаннӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа тунӑшӑн нумайӑшне наградӑпа тав хучӗ пачӗ. Тӑван ҫӗре таврӑннисен тивӗҫне халӗ тепӗр ҫур ҫул урӑх салтаксем пурнӑҫлӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказа вӗсем иртнӗ кунсенче тухса кайнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарти хӑш урамсене транспорт валли хупӗҫ тата республикӑра вырӑс чӗлхипе пӗтӗмӗшле диктант мӗнле ҫырнӑ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Откройте сезон барбекю с Изатлашева. Приготовили бифштексы, колбаски, люля-кебаб, купаты. Жарьте, запекайте, зовите друзей и наслаждайтесь натуральными мясными продуктами. Закажите на сайте изатлашева.ру. Долгожданные гастроли Государственного театра оперы и балета Республики Коми. Лучшие спектакли на сцене Чувашского театра оперы и балета с 16 по 18 мая. Для аудитории старше 6 лет. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Чебоксары! Вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Успейте купить сверхпрочные теплицы из поликарбоната по прошлогодним ценам. Усиленное основание, автоматический климат-контроль, двухсторонняя оцинковка. Внимание, новинка! Теплица с открывающейся крышей. Волжские теплицы. 480823. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче сакӑр сехетрен пуҫласа 13 сехетчен Шупашкарти тӗп урамсенче транспорт куҫӑмне чарӗҫ. Вӑл шутра автобуссемпе троллейбуссем те ҫӳремӗҫ. Кун пирки хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура каласа пачӗҫ. Йӗркелӗхе хӑрушсӑрлӑх хуралӗнче тӑрӑшакансем асӑрхаса тӑрӗҫ. Ленин проспектӗнче Чапаев скверӗнчен пуҫласа Карл Маркс урамне ҫити тата Петров, Ярославль, Сергей Радонежский урамӗсенчи Президент бульварӗнче ҫулсене хупӗҫ. Ҫавна май автобуссен ҫулӗ улшӑнӗ. Пӗрремӗш хут Шупашкарта иртекен демонстрацине онлайн кӑтартӗҫ. Йышлӑ колонна вунӑ сехетрен пуҫласа Бабушкин тӑкӑрлӑкӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ тӳреме ҫити утса анӗ. Ҫула май сакӑр интерактивлӑ лаптӑк йӗркелеме палӑртнӑ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв Хӗрлӗ тӳремре пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗпе вӗҫленет. Артистсем хула ҫыннисене 14 сехетченех савӑнтарӗҫ. Ҫавӑн пекех хула администрацийӗ Шупашкарсем валли тепӗр парне хатӗрленӗ. Ӗҫпе юрӑ уявӗнче фонтансем ӗҫлеме пуҫлӗҫ тата кӳлемӗше акӑшсене кӑларӗҫ. Паян пушар хуралӗн кунӗ. Ӑна йӗркеленӗренпе кӑҫал 370 ҫул ҫитет. 1649 ҫулта Алексей Михайлович патша кӑларнӑ хушура пушар хуралӗнче тӑракансен тивӗҫне палӑртнӑ тата ҫулӑма сӳнтермелли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Уява халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарта чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви тата театр Хӑрушлӑхсӑр ачалӑхшӑн акци ирттерчӗҫ. Хӗрлӗ автанран мӗнле сыхланмалла тата ҫулӑм сӳнтермелли хатӗрпе мӗнле усӑ курмалла? Ҫак ансат йӗркесене кӗҫӗн классенче вӗренекенсене пушар хуралӗн ветеранӗ Василий Нягин ӑнлантарса пачӗ. Тӗрлӗ пӑтӑрмахра хӑйсене тытма пӗлни ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем ӗнтӗ ҫак пушаран пултӑр тесе шӑрпӑкпа ан выляччӑр, утюгсене хӑйсем ҫеҫ ан тытчӑр, газовый приборсемпе ӗҫлеме пӗлччӗр, ӗҫлеме мар ӗнтӗ, сыхланма пӗлччӗр. Вӗсем пӑртак ӳссе ҫитсессӗн, паллах, ҫак пирӗн пурнӑҫра пӗтӗмпе пӗлмелле. Халех паян пӗлсе ӳссессӗн, паллах, ҫак пушар тухас хӑрушӑ сахалланса пырать. Пушар тухсассӑн та ҫакӑ вилес ҫынсем сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗ умӗнчи лаптӑкра ҫӑлавҫӑсем ачасене тӗрлӗ техникӑпа паллаштарчӗҫ. Чылайӑшӗ пушар машинине ҫывӑхра пӗрре те курман. Ҫавӑнпа та вӗсем хаваспах хӑватлӑ техника рульне ҫавӑрттарчӗҫ, шалти мӗнпур хатӗре кӑсӑкланса тытса пӑхрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах теприсем асфальта пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксемпе илемлетрӗҫ. Театрӑн иккӗмӗш хутӗнче тӗрлӗ вӑйӑ лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Вӗсенче викторинӑсем, конкурссем иртрӗҫ. Ачасем унсӑр пуҫне пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен тумне тӑхӑнса пӑхрӗҫ. Ҫулӑма хирӗҫ кӗрешекенсен ятарлӑ костюма 20 ҫеккунтра тӑхӑнмалла. Вӑхӑтра ӗлкӗреймерӗҫ пулин те хӑйсене чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑсем пек туйма пултарчӗҫ вӗренекенсем. Противогаз, дозиметр, рентгенометр. Акцие хутшӑнакансене уйрӑмах тӗрлӗ хатӗрпе паллаштаракан курав кӑсӑклантарчӗ. Ҫавӑн пекех ачасене шыв хӗрринчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтерчӗҫ, путакана мӗнле ҫӑлмаллине каласа пачӗҫ. Кунтах Неопалимая купина конкурса ярса панӑ ӗҫсен куравне йӗркеленӗ. Кашни ҫул унта хутшӑнакансен шучӗ ӳссех пырать. Неопалимая купина конкурс иртсе пирӗн ҫулталӑкӗпех иртет вӑл. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви тата ВДПО специалисчӗсем ирттереҫҫӗ ӑна. Ҫак конкурса ку ҫул 2000 ытла ача хутшӑннӑ. Тӗрлӗ районсенчен, хамӑр республикӑран ӗнтӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ поделкӑсем хӑйсен аллисемпе тунӑ япаласене ярса панӑ. Чӑнах та, поделкисем питӗ тӗрлӗ. Машинӑсем те пур, пушарнӑйсем те пур, ҫыхнӑ та, ҫыпӑҫтарнӑ та, тем те туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Чи пултаруллисене сцена ҫинче наградӑларӗҫ. Мала тухнисем Чӑваш Ен чысне Мускавра хӳтӗлӗҫ. Шел пулин те, кӑҫал пушарта Ҫӗнӗ Шупашкарти икӗ пӗчӗк ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем пулмалла мар палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ҫавӑнпа та ачасене хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтерсех тӑмалла. Ҫулӑм тухсан пытанмалла мар, инкек вырӑнӗнчен тарма тӑрӑшмалла. Кӗҫӗннисене пӑрахса хӑварма юрамасть. Ашшӗ-амӑшӗн питӗ тимлӗ пулмалли вара каламасӑрах паллӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫыракансенчен ытларахӑшӗ тӑван чӗлхене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫакна малтанхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх калама пулать. Сӑмахран, вӗренӳ институтӗнче диктант ҫырнӑ 81 ҫынран ҫурри пиллӗк илнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтарту ҫак кунсенче паллӑ пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырӑс чӗлхипе маларах ҫырнӑ тотальнӑй диктант ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Пиллӗк паллӑ илекен кӑҫал нихҫанхинчен нумай пулнӑ. Урӑхла каласан, акцие хутшӑннӑ кашни вуннӑмӗш ҫын диктант пӗр йӑнӑшсӑр ҫырнӑ. Комисси ӗҫсене пӗр эрне тӗрӗсленӗ. Хӑшӗ-пӗри пӗлӗвӗпе кӑна мар, шӑрҫа пек ҫырӑвӗпе тӗлӗнтернӗ. Ҫак илемлӗ йӗркесем Яна Степанова алли айӗнчен тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ акцие тулли кӑмӑлпа хутшӑннине текст авторӗн пултарулӑхӗ те килӗшнине палӑртрӗ. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗсленисен йышӗнче яланхи пекех тӗрлӗ ӳсӗмри тата професси ҫыннисем. Ульяновец хаҫат тӗп редакторӗ Олеся Герасимова пиллӗкмӗш хут диктант ҫырнӑ. Кӑҫал пиллӗк паллӑ илни ӑна тӗп ӗҫре шанӑҫпа ҫирӗплӗх кӳрет. Кашни ҫулах тоталлӑ диктант тексчӗ йывӑр, ҫӑмӑл тесе калама ҫук, пунктуаци енчен йывӑрлӑхсем ытларах. Ҫак кӑҫал диктант ҫырнӑ чухне эпӗ тӑваттӑлӑх ҫыртӑм пуль тесе шутланӑччӗ. Мӗншӗн тесессӗн запятой, пӑнчӑ ӑҫта лартмалли, шухӑшлаттармалли пулчӗ, шутламалли пулчӗ. Анчах та пиллӗклӗх ҫыртӑм. Ман шутпа журналистсем тӗрӗс ҫырмалла. Ҫавӑнпа та диктантшӑн пиллӗк илни вӑл ман профессине тӗрӗс килнине пӗлтерет тесе шутлатӑп. Акци ҫӗнтерӳҫӗсенчен ытларахӑшӗ вӗрентекенсем, калем ӑстисем, студентсем. Тамара Максимова редактор халӗ ӗҫлемест пулин те хӑйӗн ӑсталӑхне ҫухатманни ӑна хавхалантарать. Маншӑн диктант шутсӑр ҫӑмӑл пулчӗ ӗнтӗ. Пӑртак кулянтӑм та шутсӑр ҫӑмӑл пулнӑшӑн. Тепӗр енчен савӑнтӑм та, мӗншӗн тесен кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗсем питӗ нумай. Чӑвашсем хушшинче ҫӗнтерӳҫӗсем нумаййи мана савӑнтарать паллах. Эпӗ чӑнах та малтанах пӗлнӗ пиллӗк пуласса. Пиллӗксӗр пуҫне нимле урӑхла паллӑ та кӗтмен эпӗ. Мӗншӗн тесен вырӑс чӗлхине те чӑваш чӗлхине пӗлнӗ пекех пӗлетӗп. Ырӑ тӗслӗх кӑтартакансен йышӗнче ҫавӑн пекех истори наукисен докторӗ Тихон Сергеев. Вӑл вырӑсла та, чӑвашла та диктантсем тӑтӑшах ҫырать. Кӑҫал акцие халалласа сӑвӑ йӗркисем те шӑрҫаланӑ ученӑй. Аудиторире ҫавӑн пекех чикӗ леш ҫинчен вӗренме килнӗ студентсене курма пулчӗ. Вӗсем хӑйсен пӗлӗвне тест мелӗпе тӗрӗсленӗ, вунтӑватӑ ҫын лайӑх паллӑ илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене сертификатсем, асӑнмалӑх парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Лидия Галактионова, Виктор Степанов. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен ҫанталӑк пирки сывӑ юлӑр.